Tovar kahingno ajok rat thurpak pen kachesong par-om phlup. Sai kachetiki atum aphan aning kapirung ponji aphan pura Jogendra Engleng pen kachepate asai kedeng pon. KCS Nihang Dhansiri Jutang Havar Amei atum pen mei kangni. Kardom, pini adap abirta thanbang neli Sami Josephine Tissopi, non arju-ik tha birta angton pen. KAAC atum pen Karbi Anglong chingthurdun-olo pusi chethanbom. Bonta ongdung rong rup atovar ke kevak si ke-onglang puke chethandet ta hingnone. Lapuson thakthaksi, lakha 26 Duarbagori MAC constituency, Deithor pen Rongbonghat kacheleng atovar kahingno ajok rat atum kesung nang. Kedamtang niphai 15 arni, Deithor Social Welfare Development, Deithor Auto Association, Deithor pen thedong arat atum thurpaksi kachesong asai kedeng pon. Labangso tovar sangti keroi dumper atum kacheleng pen tovar nahingno thumuchotlo. Lasi sand mahaldar atum pen non kevangji Urmi arnisi sand gravel kapathokji aphan kachingvai thupo. Jongsi sand gravel thokchedet pulotangte dumper agari ke chehelat longledetpo pusi Deithor Social Welfare Development Committee kongchunbang Amron Terang pen kaningje pon. Sai jokje si labangso nelitum chingrum nangkoklo, lasi ahokpet abang ke neli kechengsi sand gravel sangti arlong lapen apar sitame longle kesan abangphu atum aphan neli choningri kangtung. Nanglitum methang aphan chematha thera, rat aphan sitame matha pon pen kanghon kangjinso thepik angdeng nangtum chelakha chepaklang pon pen kevangji apor abang ke labangso tovar hilik likbu kedo-an sitame nangtum peklam pon phrui nai si choningri pi apot ma labangso tovar semet non amat neli choningri pen kepachinidun kangtung lalo. Labangso Deithor pen Rongbonghat an public work department authority atum labangso angdeng kelang abangphu lo Chandra Ingti, alangli nahok le do sitame prapjin pen labangso asai cheklem nai, labangso chokamar atum do alangtum la langbung langplek abang tho nai. Pi apot ma langbung langplek tholo le pute, ilitum lang sitame krengpo, arlo karnuk aphan tame achan chance ave. Bainong abang enbom sitame methang la haihui asai chelang ponpe lili pungte, ilitum methang tame ningduk lapen methang sitame chematha pon nai pu angdeng lo. Lasi non kevang lang arni an abang ke Council authority pen chenglok, lapen non Duarbagori local ilitum a-MAC anpar sitame Karbi Anglong Autonomous Council along Education Department kikhi bom, Education EM lo Sir Richard Tokbi sitame labangso atovar aphan, Karbi Anglong angkangpi apharman anparta Duarbagori arat aphan, Deithor, Rongbonghat, Hirhiri pen chenglok Panjan, Nilip kadokave arat aphan mathara labangso atovar abang alangli tenure ahut mate alangli non kikhi bom angdeng dobom ahut ardi en pen rat joike jok-an jokphun jokjambi aphan alangli ardi enpo pusi ningthelo anpar sitame li. Dak gari kethe dumper lahai atum sand gravel construction komat-mane la businessman atum lahai atum si tovar abang ke la overload vangpo phalangno bomlo. Lasi nelitum ladak auto ke passenger lo, hanthor kejor ta do, lahai ke nelitum ke ani vang alom soso apor choji. Sitame non nelitum aphan abang ke lahai kedam kevang atovar anta phalangno lapen nelitum kachejeng kedam kevang sungpiklo. Lahai neli pudai abang ke la PWD, ladak PWD in charge Chandra Ingti, alangliphan neli lamthe pen ke choningri puthui abang ke, nanglitum ta hem dojoi pu abang ke pinchongre non, rat atum along pen nangchedon un ra, lapen rat atum along kam nangklem un ra, rat atum pen nangchesong un ra, lahai akam angno anta konatsi kevak ke kehingno, konatsi kevang nai ma lahai atovar anta nanglitum hong nangbardun ra. Rat isi, rong isi, dak along chejeng phunji, chedam phunji, lapen hodai mata atovar nangtum aphan nangchelanglo aphansi neli nangchoningrilo. Monit atum lun, kan, sports lapen ke kaprek kaprek kachepate puke thekpon long-olo, lapen ke arjudun longbomlo. Bonta sai kachetiki atum aphan kachepate puke arjudun longlepinlang, lapen ke thekdun longlepinlang. Bonta Nijang Karbi Anglong Bithung constituency angkang arlo Dongkamukam Kuthepi Ingleng arong Longri Habe kong Umaha Habe Jogendra Ingleng ahem chotiki chophejo along aning klarsap aseng klarsap pen minu kelong nangji, chara kelong nangji aphan pura pining pen ningkan kethom an kepleng arni pen pachetongdunsi kechengsi sok ke-e keprap lapen ke sok chili kaparphang pen kekat padopon. Laso kachepate along kehaidun atum aphan aluhi kachetong arideng pen nong-e pajirpon. Labangso kachepate amei along aluhi aman pen Habe Harsing Teron, Umnarong Habe Kong Mensing Teron, Chongrung Habe Joysing Bey, Nijang Karbi Anglong Sorkari Gaon ameiphu Sar-et Engleng, lapen ke man peng kedo atum chetongdunsi kachepate mesen pen pachunpon. Jakhong tarik 15, lasi ahoklo. Neli jongjung jongsen, ningkanvang, bosor akal ningkan pini lo, kepar pini pen ningkan thom lo, lasi Karbi arat aphan kirungpon. Je ilitum Karbi kurpho atum ta ilitum ako pen aron do, ilitum achu tuki kanghoi, lasi haula minik dum arni pen ta ilitum laso pinchong, lasi halaso ke Ritnong Chingdi, lasonsi alang bijap sita pini ilitum uichu prekchu, bosor lo non itum ke sok kachu-i koyari ke, lasi Karbi atum ta ansose nangpachingthurdun nang neli kamathapon kejapon si don rap jirpi jirpo nangcherap nangchitudun do. Jongjung jongsen puta neli don rap lapen jirpi jirpo kethe keding atum nangcherapdun lapen ahok pini cho-i sosom lo, ningkan hini damlo, pini pen ningkan thom lo, lasi ningkan thom kapichok aningkan ahok lo. Ilitum akehai Doctor Tuliram Ronghang pen nangcherapdun. Lapen laso angbong non jirpo jirpi atum nangcherapdun. Pen pini ladak Longri Habe Serporte atum ta pini tongdunlo, Harsing Teron, pen Mensing Teron, lake Longri Krini a-president lo, Chongrung Habe, pen Boromra atum ta, Saret Boromra dolo, lapen Rong Asar ta Ram Engleng dolo, Longsing Boromra do, lasi kadokave jirpo jirpi don rap nangcherap nangchitudun. Pen ko ansose Karbi atum choklem thekji aphan ansose kaunoti nangji kabor-i pen, lasi ilitum methang alongle phelang dokok pulo tangte, keklem kedam tame, ke-e kesom tame, ining chorok korong ni pusi neli jongjung jongsen pen un-an bor-i pensi neli laso asai angdeng pachunpon, lasi nangtum media atum aphanta neli nangchuru par ke lahelo, nanglitum nangkahumridun thek apot, lasi suri suri kardom nangtum aphanta pajirlo, ansose Karbi Anglong, Karbi kurpho arat choklem chodam, kiki kedam amu, ilitum elongle phelang do, lasi bang kengsang akhei aphan ansose kepejokji aphan ke ilitum bor-i nangji, lasi ilitum ta mena mena asai do, ilitum ajakong horang do, elongle phelang tangka poisa do, lasi pichuna, ansi la Karbi kurpho arat sitame ilitum katiki kanghoi pen ilitum asai angdeng ilitum choklem pon nangji pusi neli kangthur ponlo. Engleng Habe alangli laso ke-e kesom along minu chara kehang pon asonlo, lapen mo ephrang alangli suri suri pharo pharo amon kelong ponji aphansi pini rat ahirjume alangphan pidunlo, lasi pini bangso amei along pen neli lamthe kepansi thanthip cholo, kardom. Pini pen ningkan thom lo pusi pudar chepate he. Bonsitame neli pini sida nang chetong chenglang, neli rong pen dak chepahaidun pule nelitum abang neli ladak. Mat dak bang lo neli ngarong ngaret, jalu ma chepate nelitum rap pule he, ma neli chepate dun. Kopi along lo chepatedun nangli ke? Sok ke-e lo. Oh, ko-an lo nangli ke-e? Chom minute hini pen chom pharo hini ra chom pho. Chom pharo hini ra chom pho de. Te nang labangso chepate along laso aputhak nang kopine puji ma? Non ne vangji. Oh, ini man ta lason lo, mane chepate along pulote badu sitame dun pen haidun ni, like ni, ning dun nangpo lapen dun nangpo chepate along ke ning rong dun nangpo, chepaphrang nai do bangsi dun nangpo te ha, chumur ponlo. Mane jat akam laso ini along kuda dulu ya. Program chepate along. Consolation prize, mate kachepate atum aphan isi ningkan sampeng pi pajir do. Rani Bhuti, Rani Bangpon labang. Tening ta neli thakthak si longlo, chuning ta neli si longlo. Neli kanvar pen pati an. Nangli men pila? Samson. Ha? Samson Kro. Nangli rong men, eh? Rong, eh. Alangtum aphan Karbi apoho pen ban pen pu aphan sini tang chesik lo. Aphan ta nang jak ponlo, mesen lo. Si, ano, pek pek lo piste. Ning rong to. La, komat hem lo ha? Dak ke, ning hem lo. Ning po hem amat lo. Amat la habe. Kedamtang Jakhong niphai krepho arni Hanjanglangso havar amei atum pen Hanjanglangso Sports Association Open Stage along mei ingnipon. Romesh Singnar pen kachepahemphupon amei along Kangbura Ingti pensi aluhi pachiniponthu. KCS TDP atum pen kapinkhatpon atengsi Karbi Riso Nimso Sertalin Katalon pen pacherapponsi Karbi Riso Nimso Rong Aje klembarim atum aphan karchopon asai kedengbom asonsi kedamtang pharo kresirkep ra throksirkep ra sirkep pen pharo kresirkep ra throksirkep ra kethom aningkan, ningkan hini aphong Karbi Riso Nimso Rong Aje Hanjanglangso along katalonpon along keklem kachepaduktang atum aphan non kevangji Paipai niphai throk arni Sarihajan Higher Secondary School ahem along karcho lapen ke karlitang atum aphan chikimo amei padoponji. Labangso amei mesen pen kapachun thekji aphan KCS Tirikam amei kesengpon mesen pen pachunpon. Pini abirta aphan si kangtonpon-iklo, dome thakme, kardom.